Aduh, ang kampung bunyi situ karoto. Kampung Anjo je lah. Iya. Anyo gagok tu. Tu. Jadi gagok setukar tadi. Siko cek yuang jurang, minggir kan? Kiri, minggir, kan? Itu terloncong orang. Jauh. Dia anjukan jujuk. Baca wah nadenan turunan ko yuang. Tambahan mak, nama ye mak dah. Jadi ada lo cek lain. Iyalah terloncong mak tu dia. K.O. je. Jadi ada lo. Jadi kamu nuntut pintu tadi, setukar tadi bagi cian mah. Awas kaki tangan kamu tu tu. Kepada agama pintu tadi. Awas kaki tangan pada agama pintu tadi. Kira tak kapi teling orang gae. Cabia berdarah. Tu minta ganti orang ke setukar bawa yang obek lah teling orang kuat. Telingo nak masuk ada pak. Nak kecik mo kaki jo tangan tadi mangat telingo pak sorong sinan. Ayo nak do biaya pengganti pak. Iya. Elah, gagok itu mah. Jadi ayo kadang-kadang waktu tu minyak auto habis. Jadi habis bensin tadi. Tu kecik sopirnya, "Yuang, ang balilah ke sinan tu ada kios kecik ya. Orang jual bensin, bawa dari gen gua." Ya. Tu payi ke sinan. Kira na manggil bensin ko gagok lo pak ko. Gagok je mana tu? Kecik pajar tadi. Pak, bali bensin sadar gen. Menangah itu tu panih tiga ko. Ndak den jual ke yang dah. Ketek wangku ala pandelo mencime handen. Masuk pak tadi lihat tu lah menuang jona ketek ke sinan. Tu lah lamo. Tu tibo supirnya menurut lah. Tu celi setukar dia menuang sinan. Tuma, ang balilah kapak tu. Nak muah doda teh. Keceknya wadah mencimehnyo je. Dek sopir kau tahu di bawah. Pak, awak separtai. Kagok lo tu mah. Kecek orang jual bensin tadi. Samo lo ang nyuden. Koslet lo tenggorokan angko kecek. Dari tadi lah kecek. Dari tadi lah sebut je. Baraliter. Katulen kok tahu luang kalemahan den. Kalemah. Iya. Katulen kula baran cana luang tadi mampagarahan den. Halo, apa kopiah? Apa lagi? Iya di Jawa aja cerita ke mah. Jawa lagi. Mentang-mentang udah bilang ke Jawa aja. Kalau di Padang kan ada bis kota Manyoraan, Setokar itu misalnya jurusan Katip, Raden Saleh, Katip. Di Jawa tuh kebetulan ada toko bis kota kok jurusan Halim jo lapangan Banteng. Iya. Halim Banteng. Kebetulan kawan ambo tibolo dari Padang si Halim namanya. Tu tagak di trotoar, ambil di trotoar berdua. Tu cik Setokar tadi, Halim Banteng. Maksudnya kok jurusan oto nih soalnya Setokar penumpang. Anu kecik si Halim tu wayoy. Kadang raso ya. Iya, dan ni kecik ni Banteng. Wang kabau. Panik dia. Banyak juga kepajo je kali. Weh, betul Salim tu banyak juga kepajo je kali. Aja mau bawa ke Jawa dia jauh malu. Ajo nak ke Balu. Iya. Nang keciknya, dan di soalnya Banteng ke mana? Mau ada dah je. Terus Setokar oto kan menyuruhan penumpang jurusan Halim di Banteng. Iya. Banyak kawan aja je tu. Iya. Nak ada cerita lain apa ni? Iya. Lalok dah. Di dongan lalok. Menyanyi. Lalok. Sama dengan lalok. Belagu lo. Iya. Ayo bila ajo nak nyanyi bila nak tak lalok dah menang. Jadi. Alah. Sarinam bungkuikan nasi sarinam den naik kapai bajago sarinam bajago lah 3 bulan oi kurang dan mati sarinam sangka den bari lai makan juo sarinam lai makan juo hey sarinam Oi Sarinam.
Gadang ayah di Banda Baru tarandam kadai urang Cino banyak menangguang kerugian. Kasiah sarinam denelah tahunan ba urang manggang gambaro taraswange balapekan lain. Aso solo oi duo salayo sarinam cukui ekatigo. Joba lai talang sarinam joba lai talang. Siang malam oi mato tak lalo sarinam badana basuo. Oi mangkonyo sanang sarinam mangkonyo sanang. Hei sarinam oi sarinam oi sarinam oi sarinam. Nanden nurak suto bagaluang nan kok dapek padang gani-gani ambiak panikam ulanago. Sama-sama ati jo jantuang nan kok dapek janjang kalangi indak denunyi dunia nangko oi sarinamoy. Imalang lai sarinam pulang jualah kini sarinamoy. Pulanglah juo sarinam ajo lamaran dota gang sarinamoy. Kalam bakapui oi si buki kanduang sarinam tandonyo parang. Laika manjadi sarinam laika manjadi. Bapak sandenai oi jonan kanduang sarinam badan luna bisa. Yo pulang kini sarinam yo pulang kini.